bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang ube jariah palareda mam sidingin tanpa di kapalo kaunduang-unduang dek kami ke Madinah ke payuang panji ke Sarugo ko idui tampai baniek mati tampai banaza lapa kami tampai minta nasi ko awi tampai minum air ambam puru aluang bunian orang nan duduk jesukatan tahu diereng dengan gendeng 100 rantiang kemencucuk jojahan nan kemaempo. Beliau adalah orang nan santiang memasak. Santiangnya bundo kanduang ko memasak. Tak jarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnya. Kayu kelupak pisang pun tuang dielo disuruti masak lah nasi jo gulainya. Kok tamakan jo raso nasi 3 tahun tak indah lapa. Kok tak cubo jo raso gulai 5 musim taraso jo lamaknya.